Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛnɛ Africa kɛ wäär mi gɔaa. Kuäär malɛ jak kɔn mal gua̱nh diaal tɔ kɔn thi̱n. Ɛn mama dun mual diaal. Ɛn tëëkɛ message mi tɔn ba bä nɛri yɛ Nyabur Jiök. Kɛ la dil tɛth walɛ ni wä bä gaat kä bal ben cum tärkɛ mi la ka cuɔm mi ni wän. Go̱o̱rɛ ɣöö bia liŋ ni kuäärɛ tɛth kä luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ canɛ di̱t dan gɔaa kɔn a lɛpɛ canɛ kɔn liŋ. Bɛ man Nyabur Jiök bɛ dee jiöönä kɛ bɛ kɛ kulɛ ben puɔth kiɛ bɛ kɛ kulɛ ben com kɛ riet. Kuɔth Nhial puɔth a Nuäär gan diaal kɔn te. Wec Nuääri ca pɛran. Yɛn ya dee pɛl wec Nuääri ca pɛran. Cieŋ da yɛn jɛ bɛ gueth wec Nuääri yɛn jɛ bɛ ri̱t. Lar jɛ hayot. Wec Nuääri ca pɛran. Lar jɛ bo̱r cɛr. Yɛn ya dee pɛl wec Nuääri ca pɛran. Cieŋ da yɛn jɛ bɛ gueth wec Nuääri yɛn jɛ bɛ ri̱t. Can diet diet na can ɛ nyɔk ɛ liɛŋ. Wä kɔn ni kur ɛlɔ̱ŋ kɔn gaat Nuäär ba̱a̱y wä kɔn ni gua̱a̱. Man Nyabur Jiök wen ni gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ gaat kɛn. Ɛ kuäär mal ɛ Kuoth yɛ gua̱n diaal i̱ yɛn thi̱n. Cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth. Can wä kä mi dɔ̱diɛn gua̱a̱ mɛnɛ. Can ni nyɔk ɛ liɛŋ ni ko̱rä. Aiwa, biba. Nyabur Jiök. Ɛ biba da̱ŋ wundɛ gan yɛ yiël ba kɔtɛ. Man Nyabur Jiök mi̱eth ɛ cärɛ gaat kɛ. Ni kä matar. Ka̱n diɛ na yɛ. Nyabur Jiök. Aiwa, biba, Nyabur Jiök, biba. Ɛ di ba da̱ŋ wundɛ gan yɛ yiël ba kɔtɛ. Kuoth ja bak a tɛr kɛ ji̱. Kä ki lany di kɔŋni. Ka̱n diɛ na yɛ. Bi Nuäär a Nuäär bi lo̱ckiɛn man ni walɛ. Nuäär ba̱a̱y bi lɔcdɛ man ni walɛ kɛ ciöt Kuɔth. Can bi ran mi nyɔk liɛŋ. Biakɛ mal gaatkä. Cä dee mi duɔth kɛ raar. Mi ca ŋäc ram jɔ̱ɔ̱n. Cä dee mi duɔth kɛ raan. Mi ca ŋäc ram jɔ̱ɔ̱n. Ni kɛ run diaal. Mɛ yuɔrɛ ɣɔr ja̱a̱ŋ. A man Bor Jiök. Nyabur Jiök. Dee jɛ Bor. Dee jɛ Bor ɛ pak dee malä. Bia mal gaatkä, bia mal. Kä tukä ni yɛn ja̱a̱ŋ. Mi kui̱ yɛ ciɛndan. Tukɛ Nuääri tëë bo̱o̱th kɛ jɛ. Aiwa, biba. Nyabur Jiök biba. Dee ji̱ Bor biba. Gɔŋ Dar Kiir biba. Doctor Machar biba. Doctor Wi̱i̱ biba. Yɛn dööri ji̱ nɔɔth ci nɛ nyak. Kurisi ji̱ nɔɔth wa gaŋ kɛ dɔw. Kä Bor Jiök bä ni jiɛk. Ni nyin ram tɛran. Yɛn dɔri ji̱ nɔɔk ci ni nya. Kuri ci ji̱ nɔɔk wa gaŋ ni mac. Ram tɛran. Ca liŋ mɛn ni mac dee lum ɛ bo̱o̱th na duŋ kɔm. Ca Nuɛri luɔth bo̱r jiök ca luɔth wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw gaatkä. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ban ji̱ diɛn nyɔk ɛ li̱eŋ yɔ ma thiec ɛn ɛmɛ wëë kä yɛn gaat kä diaal Nyabo̱r jiök. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛɛliw ma thiec ɛn ɛmɛ wëë kä yɛ. Jɛn te diet kuan kɛn mi daan. Mi cɛ lar ɣöö yɛn larɛ jɛ Naath, larɛ jɛ Pangak, kä larɛ jɛ Bentiu, kä larɛ jɛ Ayöt. Ɛ wa cieŋ Nuɛri ca dee päl ca dee pära. Ca wee yɛn larɛ jɛ gaat ki̱i̱r, larɛ jɛ Lɔw Nuäär, larɛ jɛ nɛy ti nath. Cieŋ ca dee päl cieŋ Nuɛri ca pära. Ɛn dee yɛ kulɛ jiök kɛ nyinkun nyin ti̱i̱t kɔn i̱ kuäär malä kɛ wä ka̱m yɛ. Gua̱a̱th nan cɛ kɔ ka̱m yɛ thi̱n bia kuɔl liŋ a thok Nuɛrdan i̱ gɔaa. Tiɛmɛ dhɔl. Dee jiö nyiŋ tiɛmɛ dhɔl. Da̱a̱kɛ kɛ bia ram mi moc kɛl kä kɛ. Mi di ciek ran thi̱n bia ka̱m kɛl. Kä ti cia löŋ. Cɛn ciötkiɛn bi lat kön ɛmɛ midia duŋ nɛɛni diaal ŋäc yɛn ti jäl kɛ yɛ. Da̱a̱kɛ kɛ köö dhɔl luŋ tekɛ ci̱n ɛ tɛ̈ da̱c yɛn ja̱lä kɛ kɛn. Da̱a̱kɛ ni maarä mi thilɛ raan ciek ka̱mɛ jɛ man kɛn gua̱n. Bɛ jɔɔc jɛn ɣöö dhɔl Nuääri cɛ rɔ kɛpɛ ni. Kä kɛ bɛ gaan muɔ̱rikun yɛ guic jɛn ɣöö yɛn ken yɛn a pa̱r ɣööc. Jɛn ma thiec dee ka̱m yɛ. Yɛn Bo̱r Jiökdä. Yɛn Gaŋ Dɔɔr Ki̱i̱r kɛɛliw. Mi tiɛm mi ci raan a jiäk a däman la tiɛm a däman mi ci duɔth. A la tiɛm. Bɛ lat ni ɣöö nɛmɛ duŋ te dämaar thi̱n. Dee nɛy da̱a̱k kɛɛl kɔn a dämaar. Mi thilɛ raan ciek ka̱mɛ jɛ man kɛn gua̱n. Cieŋ moc yɛn kɛ ram mi kɛɛl, ram mi kɛɛl ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ gaatkä. Kɛɛl mi gɔaa. Jɛ lar ɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ti kɛɛl kɛ do̱r la li̱w i̱ tɛl lɔcdu. Gaatkä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram thuk raan. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛnɛ. Thil ram dee jiäk bɛ raan thuk cɛ dee tuɔɔk. Kuoth ɛ te nhial ɛ cɛ dee nhök ɛ. Mi la lat ɛ pi̱c kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr. Ɛn ɣöö bikɛ ben kä yɛ kɛ dup diaal. Ɛn ca lar kä Baibol di Dee-bid. Ɛn ɣöö kɛn ji̱ tɛ̈run bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl bia ben yoc dup da̱ŋ bärɔw. Cä diw ni jɛ. Ŋa̱th jɛ lo̱ŋ Kuoth ɛ te puɔ̱r mɔnä. Kuoth la pal manikun kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr kɛnɛ gua̱nikun. Kuoth in ci dee buɔɔr Kuoth la bupä. Cual kɛ ni jɛ Kuoth cäkä. Kömi gɛy na bɛ la̱t. Kɛ baŋ tekɛ wä lɔ̱ŋ ti kuäär malä kɛ ka̱m kɔn. Dee jiö nyiɛ gaatkä. Nyinkun dee cia jiäk. Da̱a̱k kɛ gaat muɔ̱rikun. Cäŋ jiäk ram ɛn ɛ kɛɛl kä nyinkun cia jiäk cien ciötkiɛn bi ya̱ thi̱n ŋäc yɛn ti cia jiäk. Ti pay yien kɛ nööŋ. Muɔc ram mɔ kɛ kɛl, muɔc ram mɔ kɛ kɛl. Dhɔran kɛɛliw kä gaat muɔ̱rikun ti gɔw. Te ci rɔ thöp kɛ dhɔran kɛ yɛ kɛɛl. Jɛn ma thiec görä bä la̱t jɛ Nyabo̱r Jiök. Ɛn ɣöö mi tiɛm mi ci raan ɛ jiäk, raan däman la tiɛm. Raan däman la tiɛm. Kɔn nyɔak kɛ moc kɛ dit. Cänɛ gör ɣöö bä lɛ wiee ci mi ci lɔcdä jiɛk bä kɔn moc kɛ dit. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Kɔn gan nɛn ti naath. Ëë mi moc na dual. Dee nyin dee gan duer. Ëë mi moc na dual. Dee nyin dee gan duer. Ɛ mi muɔ̱ny na dual. Dee kɛ Kuoth Nhial ci nɛy te lulut. Gaat Nuɛɛri cikɛ luɔ̱ny na. Yal rɔɔdu käc. Ci Nuɛɛr an yot kui̱ nɛy man piny. Aleluya. La dee kɛ jɛ päth thilɛ kui̱ man dee kɛ dee kuan. Kɛ dee kuan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Cɛ la do̱r mi ka̱n ŋa duany piny kɔn ka̱n nɛn ti naan. Kɛ mi muc na dual. Riny ni gaat Nuɛɛr. Kɛ mi muc na dual. Riny ni gaat Nuɛɛr. Kɛ mi muc na dual. Riny ni gaat Nuɛɛr. Amen. Kɛ ram guäm. Kärɔ̱diɛn, kärɔ̱diɛn. Nuɛr cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ ram guäm. Bi ro̱ŋ rɛydɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Thilɛ do̱r mi ka̱n kɛ duany piny kɔn ka̱n nɛn ti naan. Kɛ mi muc na dual. Riny ni gaat Nuɛɛr. Kɛ mi muc na dual. Riny ni gaat Nuɛɛr. Kɛ mi muc na dual. Riny ni gaat Nuɛɛr. Wec ŋɔaani da̱a̱ yɛ kɔc a kɔc. Cɛ ni moc kɛ dhɔl mi duŋdi̱i̱n. Cam kɛ Kuoth ka ɣɔn. Ciɛndu. Nuɛɛri a puɔ̱n rɛy Bayböl. Amen. Dal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Kɔn ka nɛn ti naan. Gua lɔŋ a kuäär malä puɔth kɔn. Jɛn bɛ ŋa kä live video ba ben com ni gaatkä. Ɛn ɣöö kɛn nyinkun i̱ cia jiäk muɔc a gaat muɔ̱ɔ̱rikun. Mi thilɛ raan ciek bia man ran bia ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ la bi jal lat a gaatkä. Ni ciaŋ in mɛ ci kuäär malä jɔk a ka̱m yɛ mɔni la bi gaat muɔ̱ɔ̱rikun i̱ tiɛm. Ji̱n kuäärä jäl kɛɛl kɛ dhɔɔl. Mi tiɛm mi ci Kuoth Nhial ɛ wä ka̱m yɛ la bi gaat muɔ̱ɔ̱rikun ɛ tiɛm. Kɛ cäŋ a bath kɛ nhiamdun te yɛn thi̱n. Ɛn ɛ kuäär malä puɔth jɛ. Jɛn go̱o̱r dee ben la̱r yɛ yɛn gaat ma jiök diaal. Kä jɛn dee ben la̱r yɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛɛliw. Kä jɛn dee ben la̱r yɛ Nyabur jiök dämɛ in gɔaa. Kuoth Nhial jäl kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn ɛ kɔɔrun kɛ pal cäŋ känɛ cop kä yɛ, Kuoth Nhial cɛ cop kä yɛ. Ɛ jɛ la jäl nhiamdun ɔ, jɛ la nhiamdun ɔ ni, jɛ la war ciökädun ɔ ni, jɛ la macdun ɔ ni. Ɛ jɛ la kamɛrɛdun ɔ ni. Thilɛ yɛ kamɛrɛmdiɛn, kamɛrɛdun biɛn ni kä Kuoth Nhial. Bɛ yɛ a guic ɛ lɛr kɛ waŋ malädɛ. Ca lar ɣöö mundu ciɛ nɛ mɛ ka̱m raan, cɛ dee mɛ tuɔɔk, thilɛ mi di mɛ ka̱m mundu ɛ biɛ jiɛ bä jiɛɛn cin, cɛ dee tuɔɔk. Cia dee la̱t ɛ Kuoth cuŋni te kɛɛl yɛ ci lɔcdä tɛth. Ala ma thiec di mi rɛwdɛ dee wä kä gaat kä din te wä rɛy wec mi cuali Cärköl. Mi tëë gaat mi te gua̱a̱th mi te guic kä Cärköl ɛ. Bɛn mi kui̱ni gatdä. Yɔw ɛ däŋni ɛ kɛ gaat muɔɔr kɛɛl. Riet ɛ la rɛɛc ɛn ɛ yɛn nyiŋ diaal cuɔk kä Cärköl. Mi jiɛn yɛn kä kɛmni, nɛ ti jiɛn kä Panyinduk, ti jiɛn Tharpam, ti jiɛn kä Juwä, ti jiɛn wi̱ni kɔn diaal kuɔt i̱ yɛn rɔ go̱o̱r la̱t mi tɔt mi dee raan mi tɔt mi jiäk ɛ dee lɛ jiäk thi̱n, ɛmɛ mi dee gaat kɛ jɛ lɛ cam. Kiɛ mi cɛ lɛ gaat bä, ɛ ɣöö dee rɔ lät duk kä duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ tɔt ɛ cɛ jiök dee lɛ go̱o̱r business kɛ jɛ dee wec ɛ kɛɛl mi gua̱a̱ bä. Dee i̱ muɔɔr kɛnɛ guur dee i̱ kɛ lɛ rɔm. Ɛŋu tuɔɔk ɛ kɔ yɛn mi cia wä rɛy wec ɛmɔ, i̱ yɛn rɔ wa näk kɛ näk mi di̱i̱t. Ɛ jɛn ɛ kuan ɣöö dhieen ëë kɛ ɣöö dhɛ dan ɛ ca yɛ bä naŋ ni yɛn diaal ŋu ci tuɔɔk ɔ kä yɛ ciɛ dho̱l in dan ɛ ca moc buɔt in di̱i̱t in dan. Ɛ cäŋ bɛ tëk. Ɛ ci nɛy nɛn pan ɛ cäŋ bɛ tëk. Cɛ thuŋ nyuaak. Kä wakɛ yɛn gaat Nuäärä kärɔ̱. Ala wec mi ci na wä cin gaat kä cäŋ ɛ yɛn gaat nyin tiɛni. Wec la tëëk kɛ ruëëc. Dee yɛ rɔ moc kɛ curthani. Dee yɛ rɔ moc kɛ kua̱r. Community. Mi tiɛɛr ram mi nyuun a dee yɛn a duec kɛ unity. Dee yɛn duec kɛ unity. Dee yɛn a ka̱n dee yɛn a kööt. Dee wä dee wec. Kä mi cɛ jek a duer. Kä dee cu nyuur dee luc lätni kɛ dee lät yɛn kɛn wän. Ɛn cä guic Nuäär cɛ cärkɛ ley mi go̱o̱r ɣöö bɛ rɔ cam kärɔan. Gua̱th ci kɔn Kuoth thi̱n ɛ tämɛnɛ. Kä bi kɔn mɛn a wiee kä media nak ɛ kɔn kä ci kɔn gɔw kɔn kärɔadan. Dee muɔɔr wun cia ku nyäk ɛ ci buɔ̱r in di̱i̱t naan jäk. I̱ kä lät ɛ gat Nuäärä mɛ gat Nuäärä. Ji̱ ram mi moc raan kɛ bo̱o̱r di̱i̱t ɛmɔ te ɛ kuɔl ɛ ca̱r i̱di. Nyiŋ gaat kä luɔth ɛ ciöt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn nyiŋ ɛ ti̱i̱t ku dhɔran ɛ ja̱ri tämɛni ɛ kɛn yɛ la future ɛ tɔ̱nɛ. Ɛn ɣöö ci gua̱a̱th dɔŋ ɛ da̱c cɛ ben. Ni ɛ tämɛ lipɛ mi ruɔpɛ jɛ tɛy cɛ dee guic. Kä dee yɛn ɛ ruɔpä. Mi ca wä ŋuac kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th mi nanan ciɛ dee lo̱ŋ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kä dee yɛn ɛ ŋuac dee yɛn ɛ nööŋ. Mi cɛ ciɛ ciɛ dee luŋ a kap dee yɛn a kap a yɛn. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bia guic cin ɛlɔ̱ŋ yɛn nyiɛŋni tekä cɔt kɔlɛ. Mi cia latdɛ mi jiääk. Ciɛ mi gɔaa ci lɔcdɛ jath ɛlɔ̱ŋ kɔn muɔɔrikun te wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Luɔcɛ ciɛŋädun ɛ wän. Kä mi te yɛn kɛ kua̱r kua̱r cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa yɛn kua̱r Nuääri. Tin ca nhɔk ɣöö bia wä rɛy duaar mäni i̱ bia ruɔ̱tdun wä tiɛth cɛn. Ci kɔn buny ci kɔn dɛl ɛ bɛl. Ɛ cieŋ wuɔc kɛ yɛ ba yɛ tuk yɛn diaal dee kɛn te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kuecä mi go̱o̱r yɛn. Ma ci di mi rɛwdɛ wëë kä yɛn nyitdi. Ɛ ciek diɛn ɛ ba ni cɔwdɛ piny kɛ ɣöö bi gaat kɛ wä lɛt kä. Go̱rɛ ɣöö yɛ raan mi ci wä rɛy duaar gua̱a̱ni kɛŋ mi gɔaa kä kɛŋ mi jiääk. Ala puɔ̱c gaatkä ɛ jal ɛ luth Kuɔth Nhial ɔni. Kɛ yɛn nyi diaal ti ci wä ti la do̱ny kɛ do̱ny dan. Guɛc kɛ yɛ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw thil ram ɛ ci yɛ nɛn ɔni. Ci lɔc nɛn diaal ci jiath kɛ nɛn ɛ ca nɛn yɛ. Thil ram ɛ kä lɔcdɛ jiath ɔni. Gaatkä dee jiön ɣöö luɔth ɛ rɔ̱dun. Cäŋ niak kɛ dhɔl mi cikɛ gaak kä dee yɛn thi̱n yɛn nyi̱ti dee yɛn jiön ɛmɔ cä gɔaa. Kɔn bä kɔn wi̱c ɛ gua̱a̱th nɛ. Kɛ ɣöö bä kɔn bɛ laŋ riɛk kä. Kɛ ɣöö mi tëë mi tɔ̱ di jiäk raan ɛ jakä gaatkɛ dee gaatkɛ wä cam. Dee jiö nyiäkä dee gɔw kɛ lɔc dee Nuääri. Nyuɔrɛ kɛɛl kɛ gaat muɔrikun ɛ gua̱a̱ yan rɔ̱dun la dee Nuääri. Mi tëëkɛ nyam kɛl ciek kɛl mi di̱i̱t rɛydun ɛ yɛ guic ɛ kɛ yɛn gaatkɛ yɛn diaal. Kä luɔth ɛ jɛ ciek ɛ di̱i̱t ɛmɔnɛ. Mi ciɛ jiök gaat kɛn ɛmɛ cä gɔaa, cä gɔaa pi̱c kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t, ram mi di̱i̱t. Luɔth ɛ jɛ. Jɛn i̱ ca ku la rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö lunh guur kɛnɛ muɔɔr kɛ ɣöö ba ji̱ puɔth bi tëkdu bɛ jɛ nyui̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cärɛ kɛ mëë cärɛ tok pan gaat kä rɔ cä nyɔk kä yɛ. Kɛ thuɔ̱k. Rɔ cä nyɔk kä yɛ. Tëkdu nhɔk nɛy. Cɛ gɔaa mëë cɛ lät kä dämuɔɔrun kä ŋuathɔ dämuɔɔrun. Naŋ jɛ duel wä latdɛ jɛ kɛ lɔc kɛɛl kä bia lat ɛn ɣöö mi ci nɛ latdɛ cɛ gɔaa. Ci ji̱n dhol ɛmɔ juɔ̱ŋ dämuɔɔr mi cɛ latdɛ go̱rɛ ci cɛ lät ni jɛ gɔaa bi Kuoth Nhial bɛ buɔ̱r nɔmɔ bɛ puɔ̱ɔ̱r cäŋ mi buɔ̱n mi di̱i̱t, buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k kä yɛn ji̱ cär kɔlɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ. Ɛn cä wä kä ji̱ Gambɛl. Gaat kɛn ɛn gɔw te te kä Gambɛl. Ɛn bi yɛ la̱t cɛɛt mi te gua̱a̱mɛni. Ala kɔn mëëdan mëë kɔn gaat inyɛn tianä rɛy dhɔaara kä mi cɔal i̱ ji̱ ŋui̱i̱r kun ila ben amɛy kä mi cɔal i̱ biɛny li̱th. Ɛnɔnɔ ala wä mi ca wär ɛn daan ŋäc kɔn ram mi ci pi̱i̱t ɛ cieŋ ŋäc jɛ mi cär kɛn ɛmɔni. Mi ca wär ɛ gua̱a̱ndan bi dhɔl kɛn nyɛr bikɛ jiɛɛn bi na wä ŋa̱r ba tok kɛ ŋa̱r in di̱i̱t ɛ. I̱ yɔ mi na thok kɛ ŋa̱r köci lä thiɛ na näk bi nɛy diaal wä yuɔr i̱ yiëë. Tubuui wä na ŋa̱r nyaŋ rɛy yiër ɛ gua̱a̱m ti diaal rɛy yiër kɛ wäär bɛ te ram kɛl mɔ kär rɛy ni̱n kä wäär. Kä di̱t ko̱ nhɔk kɛn tëkda. Bi yɛ ben duenyni ɛ duenyni bi yɛ dua̱a̱c raar yɛn diaal. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö gaat luakä kɛ ga̱ŋ. Gat mi tɔt luakä jɛ kɛ ga̱ŋ. Cieŋ cɛ tekɛ run 18 kiɛ run 45 ŋotdɛ gat. Lɔcdɛ ŋotdɛ lɔc gatdä. Kui̱cɛ lia̱a̱. Dee jiök yɛn kua̱r kɔn gɔw ti te kä Gambɛl. Puɔl in dhɔkɔn kua kä la kuany kɛ bikɛ wec ciɛk kɛ wäär ma dee tuɔɔk rɛy wecä kɛ wäär. Bi kɛn ni ciɛk. Dee jiök Dɔktɔr Gatluak yɛn ɛ mama ɛ wi̱cdun te cuŋä. Kɛ ga̱a̱k. Kɛ wä la bä ka kuany raar kä dee ni kɔn tin gɔw bia kä kuany raar bikɛ wä kui̱ yiëër bikɛ ben kui̱ mëë ba ciɛk wec kɛɛliw. Thilɛ cuäri dee kual. Kɛ dee na lɛ näk ba na lɛ yath ɛ bi tëë ran ɛ bath. Ɛ com mi ka̱m mi jɛ yɛ yɛn gaat kä diaal tin puɔl inɛ. Ala kumɛ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn gaŋ guäcɔni. Wee mi thil kumɛ thil mi dee gaŋ. Gaŋ ɛ kumɛ. Bɛ go̱r rom mi ca ciaŋdan bi ram wä dhɔriɛn. Kɛ ciaŋdan bi ram wä dhɔriɛn. Kɛ ciaŋ bi ram wä dhɔriɛn. Bi lia̱a̱dan ci tuɔɔk kä Gambɛlɛ in na rɔ̱diɛn yɛth kɛ wär kɛ cak kiɛn i̱ bi na duŋni li̱th bɛ tekɛ dɛŋ wä tɔɔt gaatkä. Ɛ com mi kam ni jɛ yɛ. Yɛn ɣöö Kuoth cɛ lar ɣöö luakä ŋäk kɛ gaŋ. Yɛn ɛ kä diaal dɔ̱rä mɛn gua̱a̱th te kä Gambɛlɛ kɔn gaat Ethiopia guɛnyɛ gaat kɔn kɛ ɣöö gɔw kɛn. Ɛ cäŋ kuäni kɛn kɛ kurä lapɛ kɛ wa̱a̱ guic ɛ gua̱a̱ kurä kɛ ko̱ jɛn gua̱a̱ nyiŋ riam thi̱n. Cäŋ tɛn kɛn duel gɔ̱rä lapɛ kɛ wa̱a̱ guic ɛ duel gɔ̱rä ɛ jɛn gua̱a̱ gaat riam thi̱n. Dee nɛr malä ni mëë kɛ ciaŋ mɛni dee ka̱m gaat kä diaal te kä Gambɛlɛ nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ kɛ ciöt Ethiopia ni kula mundan. Wä guɛc ɛ gaat kɔn gaat gɔw kɛn ɛ future kä kɔn. Ɛ kärɛ ci thuk kɛ dup ti kui̱c kɔn kɛ. Jɛn ma thiec jɛ dee ka̱m jɛ kɛ jɛn thiaŋ mi cär kɛ thiaŋ mɛni. Ɛn cɛn mi go̱o̱r wä ba lat ɛlɔ̱ŋ ba bɛ nɛr ɛ gaatkä wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Dee bo̱r jiöt mi gua̱a̱r dee la̱r mal mi di lɔ̱ŋ ɛ pan gak. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ gaat kä nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn. Dee bo̱r jiöt mi gua̱a̱r dee nɛr kä lɔw Nuäär kɛɛliw. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn. Dee bo̱r jiöt dee kɛɛliw dee nɛr kä Bentiu. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn. Dee gaat kä diaal dee kɛ nɛr tin te kä yun ɛmɛn. Kä Jubɛ. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn. Ɛmɛn nɛ kä diaal te kä cär kölä. Mɛn te kä Kenya kɛnɛ Uganda. Dee yɛ nɛr gaatkä kɛ ciöt do̱ran kɛnɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn ɛn mama dun mual diaal. Jɛn ɛ bäŋä kä mi cär kɛn mɔni. Ɛ jɛn wee wec gaatkä la ja ciɛny na kɛ tip. Kä dee lar yɛn pananä kä tin gɔw wä nuɔth nhɔak rɔ. Yɛn pananä nuɔrä ka bɛ rɔ̱dun kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ car kɛɛl. Mi ci raan te dual kä yɛ ciɛ dämandan ci tekɛ dual kiɛ gatdan tekɛ dual duel wal kä Gambɛlɛ kä ŋa̱t kä Jubɛ. Jubɛ ciɛ da̱r wi̱i̱ ɛ gat kä Jubɛ cɛ woc lɔcnä. Ɛnɔnɔ gatdan tekɛ kä Jubɛ. Dee go̱r wä bi kɔn te dan diaal bi kɔn mathin. Kä mɛ yɛn pananä bä mat te dun thi̱n guɛlɛ dämuɔrun. Ciɛ ŋa̱tdan tëëkɛ riet mi gɔaa mi ca lar wut i̱ cual i̱ Ga̱a̱c. General Ga̱a̱c, Ga̱a̱c kɔ. Cɛ wä wi̱c ji̱ pananä ja kam nhial mi cɛ kuä nyan kä nɛy kɔn nɛy diaal ɛ ti̱ni. Yɛn pananä Nuääri cɛ lar wut mi cual i̱ Kaŋ Jiɛc, cɛ lar wut mi cual i̱ Kɔaŋ. Yɛn gaat kä diaal ti la pananä dhɔn Nuäärä. Cɛ lat yɛ. Ɛŋu dee yɛn ɛ car ɔ kɛ kui̱ do̱ran mi cɛ dhɔn Nuäärä mi cɛ ku nuɔɔr ɛŋu car yɛn ɛmɔ kɛ kui̱ do̱r. Yɛn pananä Nuäärä ti kä America, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä Europe, ti kä Africa kɛɛliw gua̱n dhial yɛn thi̱n. Ɛŋu car yɛn ɛmɔ kɛ kui̱ do̱ran ci nuɔɔr. Okay. Lar ɛ gaat kä diaal lar ɛ kɛ mal ɛlɔ̱ŋ ti la ruac kä media. Ni kɛ nyaadä ni Nyaadɔw, nyaadä ni Lele, gatdä ni Gat Kui̱ Ruac, gatdä ni Gat Luk, gatdä ni Gat Tuaŋ. Ɛmäni yɛn nyiŋ diaal. Nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran. Nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran gaatkä. Cia lat mi di̱i̱t cia la lɔ̱ŋ dhɔn Nuäär. Ɛn ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk banɛ bɛ raar. Banɛ bä lat. Kä Kuoth ɛ te nhial ɔ gaatkä in cɛ lar kä Baibol ɛ Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciökä kɛl. Ɛn ɣöö cak ruac puɔ̱ny. Ti diaal ni kɔn ka lat ti̱ni bi kuäär mal bɛ mi gɛy na bɛ la rɛydiɛn. Kä dee nɛmɛ la riɛn ji̱ ma kal diaal cieŋ kuɔt tekä Salva jɛn i̱ ci nɛn. Ɛn ɣöö mi ji̱ raan Salva näk ɛ ji̱ kuɛ cuali ni Nuäär. Mi dhɔɔt yɛn ɛ kɔn ɛ ti gui yɛn ɛ jiäk jɛn ɔn ca ku nyuɔ̱th yɛ tɛny inɛ ni nhiamdun. Näk yɛn raandun mi ŋäc yɛ. Kä ci yɛn kui̱ kɛl ɛ ku yɛn thɔp puɔn in. Ku la dee la ben jiɛth kɛ ɣöö nak yɛ kɛ ciöt do̱r mi cual Nuäär la lɔcda jakä jiɛth. La lɔcda jakä jiɛth. Ɛmɛ kuëny tɔ̱ŋ wa yɛn ɛ kuany tɔ̱ŋ ba yɛ ɣɔ̱ŋ ɣɔ̱ thɔ̱ŋ mini kuɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mëë ruel i̱ wa yɛn wa ruel kɛ min ba yɛ ɣɔ̱ŋ ɣɔ̱ thɔ̱ŋ mini kuɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kuɛ nyuur bi ku raan moc kɛ mi cam. Kä yɛn nɛy diaal tɔ̱ pal kɛ ɣöö mi tëë duɔ̱ɔ̱p mi dee Kuoth Nhial kɔn luäk kɛ jiɛt dee wi̱c mi cual Salva Kiir dee jiɛn wi̱i̱ kuaam kɛnɛ nɛɛkɛ diaal dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ruec ɛmɛ ni ruec ɛmɛ cäŋ cɛ jiɛɛn bɛ gaat South Sudan diaal bi lɔ bä rɛy malä. Kɛ ɣöö Nuäär thilɛ kɛ tɛr kɛnɛ ja̱ŋ tɛr inɔ thilɛ kɛ tɛr kɔn thilɛ kɔn tɛr kɛ ɣöö jɛn ɛ kulɛ kuɛn kɛ kɔn. Nyɛ tɛr in ŋuan ya kuɛn ɛ Nuääri lɔ̱ŋ nyɛ ja̱a̱n in ŋuan ca kɛ kuɛn ɛ Nuääri nyɛ Nuääri ŋuan ya kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ ca kuɛn ɛ tɛr ɛ jɛn ɣöö kɔn nɛy ti maarä nɛ. Thilɛ kɔn riɛk. Ɛ cäŋ ram la ɛ lar ɛ walɛ dee a kui̱ny ŋuan ran. Nyɛ Salva Kiir dee kɔn jiök ci nɛr ɛ nä kɔn ɣa̱l ɛ kɔn kärɔ̱. Kɔn Nuäär thil mi nɛy lëël kɛ. Ɛ dee do̱r diaal do̱r 44 ca kɛ lɛ juɔ̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw derɛ luɔ̱ŋ dhɔr mi cɔal i̱ Nuäär. Dee kulɛ guic kɛ gua̱a̱ ŋäc Kuoth ɛn mi a kuën ɛn maal diaal mi nhɔk Kuoth ɛ. Bi raan lar i̱ ɣöö mëë cä la̱t i̱ ɛ dueet ɛlɔ̱ŋ. Mi ca riɛt tämɛ ciɛ mi gɔaa gua̱a̱th thi̱n kä Kuoth Nhial mi bi raan a jiäk ɛn ɣöö jiäk. I̱ ciɛ mi gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱t ni piöök cɛr. Di̱t ni ɣän mi ci ruëëc la kuäär ɛŋu mëë ci ben rɛy wecdä cä wecdä cä la̱t i̱di. Ci ji̱ Gambɛl kɔn diaal te kuŋä la kuäär agriculture ɛmɛn käp agriculture kɛɛliw. Dee a ka̱n ŋä nɛy diaal a ciɛ lät di jɔk kiɛn ɛn daan kɛɛliw. A tuɔɔk ɛn kä Gambɛl ɛ wäni kä Yi̱tɛm. Ɛ wäni kä Wardan ni kɛ diaal ɛ wäni kä Burɛbiey. Dee lɛ bɛ gua̱a̱mɔ ni ka agriculture wi̱i̱ yiër kɛɛliw kui̱ yiër kɛn kui̱ yiër. Dee ni diaal thilɛ dee tomato mi dee kɛ pi̱i̱th thi̱n, dee bä cual dee pi̱i̱th thi̱n, dee wekɛ ni pi̱i̱th thi̱n, dee ni dee kɛ pi̱i̱th thi̱n. Ɛ buɔth in diɛn dee kulɛ ben kä Gambɛl. Kä ca kak lɛp ɛ kumɛ kɛ mac ci ruɔ̱p in di̱t in la lɛp kɛ ni jɛ nɔnɔ ɛ kumɛ. Ɛ buɔth in diɛn dee na näk ɛ ni. Kɛn tɔ diaal tɔ̱ɔ̱n kuäär kuäär la jal luäk kɛ kɛ cär yɛ yɛn gaat ki diaal te kä Gambɛlɛ. Dee yɛn nyimuɔɔrun dee yɛn ɛ luäk. Ɛn ɣöö dee yɛn ɛmɛ dee yɛn ɛ la̱t. Dee dhɔran dee ɛ gɔaa. Ji̱n kuäl agriculture dee yɛ cu lat mi cär kɛ nɔmɔni. Dee dhɔran dan dee lɛ bɛ agriculture kɛɛliw kɛɛliw kɛɛliw. Ŋa̱t dee lɛ go̱r wä dhɔran kualɔni. Kɛɛl ɛ lat ɛmɛ muɔ̱ny muɔ̱ny mi tɔɔn mi jäkä. Ti raar dee yut tɛn kä raar kɛn pi̱t kɔn diaal dee kä lo̱c raar kuän kɛɛliw. Ɛ jɛn wi̱i̱ yɛn ɛ run ka wa̱a̱ni gua̱a̱m ma raar lätdɛ kɛ la̱tdɛ. Rɛl jiäk yɛ kä thil mi jiäk. Ci ji̱n pual pua̱ny Kuoth Nhial ɣöö Kuoth Nhial gua̱di̱n mocä kɛ pual pua̱ny. Kä nyin ti di̱i̱ gua̱l pi̱th kɛ tëk kä nyin dhɔran gɔw ri kɔn tin pi̱th kärɔɔdiɛn. In gua̱l ran kuändɛ jek thi̱n. Rɛy yiër bä ran jiäkni jɛ mac rɛc bä kɛ liac kɛ kiɛ kuak la rɛc mi ka̱n liac yio̱w diaal. Ɣä kɔn gɔw bä pi̱th kɔn kɛ bä cakiɛn bä kɛ yio̱w diaal. Liɛthdiɛn bä kɛ yio̱w diaal i̱ jek kɔn kɛ thi̱n. Nɛ Kuɔth Nhial cuan a guɛc ni ɣöö ŋak mi cä näk thil mi lot näk ran. Ji̱n ni lɛl wi̱cdu kɛ ɣöö ŋut dee lät kärɔɔdä mäni. Kɛ cäŋ ciɛ kun näk ran ciɛ dhol ciɛ ti̱i̱t ɛ ba thiaŋ bia lɔ wä kä thukdɛ ciɛ cɛ nɛn cɛ mi ɛ gua̱n thuɔ̱k mi la wi̱c na kɛ ciet. Tëë ram mi thukdɛ lɔ guäl. Ɛ kɛ ɣöö mi ciɛ näk. Ci bi wä ni ji̱n kɔɔr ji̱n ram mi näkɛ. Ko ca lat wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö lia̱a̱ ji̱n duun ɛn diaal thil mi la do̱raar mi kɔn raar ma gua̱ndɔɔŋni kɔn ta̱a̱ ka̱a̱ni cikɛ li̱w. Ji̱n mi ji̱n gat mi ci rɔ jiɛc cu te kɛ jɛ lɛ dhuk kɛ ci dee muɔɔr cɛ dun bi gua̱a̱ cɛ la̱t. Go̱rɛ dee rɔ jɛ duɔ̱ɔ̱r di mi dee lät kɛ jɛ. Ko cikɛ nɛ run mɛ mi ci raa lɛp kɛ thɛy run bi raan go̱r mi la ŋuak ɛ yiɛc. Bɛ mi̱em ni kɔn ca lɛl bɛ kɛ yiɛc moc jiɛk ɛ yio̱w tɔɔt bäni jiɛk kä thi̱n. Kä cäŋ ni a i̱ go̱l tɛ̈l kɔn i̱ ca lɛp nɛy diaal a te thi̱n ji̱ kɔn yio̱w thi̱n a kɛl mi guam raan Kuoth a puth ɛn ɣöö gua̱a̱r in moc gua̱n ɣöö tɛ̈l moc ɛ kɛ pual pua̱ny. Kä jaŋ in thukda jakä lɛ no̱o̱ŋ ni ɛn a gua̱a̱r in kɔ ci thukda bi tuul. Kɛ ɣöö tëë mi tɔɔt mi jiäk thi̱n. Cu nyiɛɛt i̱ jɛ ŋak naan i̱ cɛ riaŋ alɔŋ no ciɛ thuɔ̱k. Ni Kuoth Nhial ciɛ nhɔk. Kä kɔn pal kɔn Kuoth kɛ wäär kɛnɛ cäŋ därä kɔn ɣöö kɔn ji̱ Kuɔth. Ɛn ɛ kuäär mal Kuoth yɛ gaat kä nhak yɛ kɛ ciöt raan kä nhak yɛ ciöt kɔn nhial. Ɛ jɛn com ba ben com yɛn ɔ. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ li̱w jiök ni yɛ nyinkun ɛ jäl kɛ yɛ gaat kä nyuak kɛ gaat muɔɔrikun. I̱ raan a tiɛm kɛ duɔ̱ɔ̱r, raan a tiɛm kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kuac luaac kɔn nhial. Bi lɔcdiɛn bɛ tɛth bɛ ŋa̱c in bi kɛn ŋa̱c in ɣöö kɛn gaatkiɛn ŋot kɛ kɛ tëk. Kɛ la din ci gaat maŋ lät kä kɛ kä gaat kɛn mɛ ba puɔ̱th mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä yɛ. Tëë ka̱ŋ mi la ka̱ŋ mɛ dan kɛ ji̱n mi ci mi gua̱l ba gua̱a̱k gatdä bi dɔny di puɔ̱n. Ala puɔ̱n ɛ juac mi cäŋ ɛ cäŋ ciɛ dɔny thilɛ mi dee ji̱ yieth thi̱n ɛ yɛn kɛl juac mi kɔc kɔc jɛ nɛnɛ. Mëë yɛn gaat diaal tɔ̱ moc yɛn mi ciɛ mi lat gaat kä bi raan dɔny ni puɔ̱n. Kɛ tɛth lɔaac bi tɛth kɛ lɔc manikiɛn. Kɛ tɛth lɔaac bi tɛth kɛ lɔc gua̱nikiɛn. Kɛ tɛth lɔaac bi tɛth kɛ lɔc mänkiɛn. Jɛn dee ben com yɛ gaat kä nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt kɔn nhial ɛn mama dun mual diaal.